chikon. Bo paiba. Chini oro 2 kg mano ang se. Chini man pai. Order mang chini oro. 1.5 kg, 2 kg, 2.5 kg. Bwswk kwbangma bwsa no, bwsa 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 no ha kubung. Tubuye. Bwsa kwchar sanai se kwrwi. Mun tu paro ori. Mobile si de temper budi thamaya sasi maya. Bike, MP bike ha. Seri sore. Hello guys, bahai tong jotono phung kaham. Aske ki bar? Roibar. Roibar hwnkhe Sombar. Berma basta di goliya. Salbrum nugwi nang belai rok tini ang tongma bagwi tini hai tisa live o phaiphikha. Belai khe first time komwi thangmani bagwi haino hai norok bai jora logwi nawi tisa haino hai live o phaikha. Tei bahai tong kaham de tongbai. Jotono no belai belai khe phung kaham tei lamsogo good morning. Jotono like, share, comment, subscribe khlaina ta pokdi belai belai khe. Tamo khlai tongbai viewers rok kaham de tongbai. Tei Diwali bo laikha. Tei bahai tong kaham de tong sabai di jotono like, share, comment, subscribe khlai de video khlai de balokjak tei khlai maya wng tongmani bagwi somoi maya tei moni bagwi khaitokya wng tongkha tei haino hai khwnani tang jeno khe challenging khlaio. Somoi manjak glak khlainani video. Tei jotto viewers rokno haino hai khabai lamsogo. Hai beno viewers rok kaham de tongbai. Haino hai yango mui songwi tongo. Jotono no phung kaham haino hai lamsogo. Tei norok bai tini chima haino hai choya kari live o tisa agini hai khe kwrwng phainai. Tei jotono no belai belai kheno hamari lamsogo tei bo hai khe logi ri tong tong. Belai belai khe jotto kha gwnang viewers, maya gwnang lukurokno haino hai. Belai belai khe. Tempo nok sekale. Tempo nok seka kwtalo thangkha miyan simi. Ihi, o Ganesh song riyada plastic. Iyo boi sibai kha. Class ni nwng nukya diba? Bini dar sono khe bo tongma jaga, nok kwcham agini jaga rwkha ta. Abo nok gati se mothor tonmani hwnkhe. Borok khe nok kwtal thangbai kha. Bini bai, bini dara, bini bachwi borok ek jaga khe rwkha. Kaingo khe bo. Oro bo kwchati partition tongo. Bo tei block o. Hello guys. Hello viewers, bahai tong jotono kaham khe haino hai lamsogo. Gwnang viewers, kaham de tongbai jotono no belai belai khe jora logwi live khlai maya wng tongmani bagwi tini haino hai norok bai live khlaina ma phaikha tei jotono no belai belai khe no jora logwi naising tongmani bagwi. Tei naitongna bagwi jotono like, share, comment, subscribe khlaina ta pokdi. Tei ani swi bo bai rwkha norok phunukmani ang tongkha tei khwna rok phunukgani 9ta bajak bwkha chwla koita tong saijimaya khe. Bol tola hinwi naijakya se. Khwna nangno video khlai phunuknai. Jotono no haino hai lamsogo. Muisung tongo. Ta muisung naidi, ani bihik. Dekha. Ta muisung tong naidi ani bihik. Imo khe long khlai maya karang thango. Chi challenge full. Kaya kote. 100% wngkha chini. Kisa kada. Midi baja thana hinga ang saiya. Bini bai betong bai chano. Midi ang saimiya. Midi, midi ang midi bole. Midi ning dol dia. Bo mui tlangma comment khlai sabai di. Photo bo yang go or de. Snai. Tabuk YouTube live khlai tong, Facebook hamya. Nor pusrai si sini ke pusrai. Ini ke pusrai. Pusrai nya kon khawi di. Hingke pusrai. Tam khaba, hey. Pusrai. Wak bwthar. Mangsa phalo pusrai. Wak bwthar da rwngo. Ha, hai kena, phunugwi de bono. Phunugwi de. Na potai potoi no. Potai potoi nugwi khe abo. Ei potai potai wng tongkha mobile o. Ei kaka, ate sa saba. Kaham kok se. Kaham kok se. Numa sipa ko bo. Hello viewers, bahai tong joto no haino hai lamsogo kaham. Nungbo tam sinal, nungbo sinal. Atini.